Gurzuf avu yüregin sol köşeçigi de memülkün. Pek qıymetli yer, pek dülber, pek öyle tılsımlı. İ çoq yıllardan berli aytıp oturalar, Qırım yalı boyuna qırımtatarlar iç yoq edi, mında diger milletler, grekler, neler. Nu, men taaciplenip oturam, ne içün bu Gurzuflar öyle protest etip, Gurzufa varıp duvalar oqumağanına, köydeşler körüşüvi yapmağanlarına pek taaciplene edim. Ne, neyse, şin mına bugün bu toplaşuv inşallah olıp keçecek. Hatırlamağan künüm yoq. Altı bukva derim, Gurzuf. Limonad alsam, üstüne Gurzuf ne var, sanatoriya. Evimizin qarşına sanatoriya var edi. Ana, onı alırım da, şişeleri de cıyar saqlarım, Gurzuf yazılmıştı üstüne. Sağ-selâmet evimiz oturıp, Gurzufa kirgende birinci ulitsa bizim ulitsamız. Cenkten evel o edi ulitsa Kolhoznıy, trinadtsat. Şin Kolhoznıy, trinadtsat. Şin oldu Skalistıy, sem. Men anda doğdım. O bizim ev, bizim evniñ ardına bar edi harman. 44 senesi bizi kelip gece saat üçte 15 daqqa vaqıt verdiler, bizi aydadılar, qoydılar Alla kitle Süren stantsiyasına, anda qoydılar bizi vagona, vagona doğru barıp şu Alla kitle bizi Mariçka SSR, Urala. Bütün, bütün yaşayışım menim keçti, yaşlığım Ural dağı içi. Ep torunlarımı ketirdim ki, er yerini kösterecem, kartoçkalarını çıqarıp, albom yapıp, bilsin ki, bizim nas tatlı, dülber toprağımız. Ana ona ürmet etmek kerekmiz bir. Evimiz bu tarafa köterilgende, bura yaqın eki etajlı evimiz var. Elince dokumentlerim var. Nu, poyezd uşol. Dan kimse onı becerip almadı, men de alamadım. Я являюсь как внучкой самого старшего в семье из Перия. Перия это, ну, в Гурзуфе все эту семью знают, а мой баба, старший Имрасан, он работал садовником и все время облагораживал, они ценили каждую здесь веточку, каждое растение. Они вот столько трудов вкладывали сюда, вот в эту красоту. И Гурзуф degende все внутри как-то переворачивается. Gurzufta birinci uçuvcı, lötçik, birinci Qırımda lötçikler Mazinovlardan, olar edi, eki ağa-qardaş. Soñ birinci maşinanıñ ruliniñ başına oturğan qadınlardan doğma Gurzuftan edi. Öyle eñ küçlü Qırımda adam Gurzuftan edi. Öyle vaqialarnı biz yazıp aldıq.